Y pa e ultimo dos siman un grupo di 17 ehecutivo di Hilton Worldwide a yega Aruba for di tur parti di mundo pa asina cuminsa tuma e operacion over. Awe den un tempo record, e compania Carlson Group a pasa e operacion y maneho over pa Hilton. Bon tardi. Con ta bay cu boso? Mi ta contento di ta na Aruba. Mi nomber ta Alex Mai. Esey ta tur loke mi por papia na Papiamento. Danki. Ta dje forma ki por lo menos un di e miembronan di gerencia di Hilton a saluda e empleadonan ku te ku ayera tabata traha pa Radisson i ku desde awe ta traha pa Hilton. Everyone here representing Hilton is thrilled to actually partner with the investors, the representatives, all of the team members, all of the associates, as well as all of the concessionaires who are here today. And for me to you, a great applause and a great, great sense of gratification. Thank you. Gobierno di su banda ta masha contento cu e adquisicion aki y specialmente cu nan a logra wanta un posibel benta cu lo a converti e propiedad den un hotel all inclusive. Na promé lugá, mi ke gradisí kada un di e partnernan. No tabata fásil, hopi ta e yamadanan ku nos a haya, hopi ta e messagenan, e whatsappnan ku nos a risibí. Riba Facebook un kantidat di bosonan ku a kumindá un ratu pasá no tur m'a haña un chèns di kumindá ku tabatin hopi pregunta i preguntanan ku nos mes tambe tabata hasi nos mes. Nos tur ta kòrda e momento di e transishon aki kaminda ku di un dia pa otro a notifiká ku por ta e hotèl aki lo wòrdu bendí ku un otro kompania. Gobièrnu desde e momento ei No a papia muchu, pero nos a aktua hopi. I p'esei awe públikamente, mi lo hasié na ingles aki ratu tambe, mi ke gradisí i e ta muestra di ora tin partnership, ora tin rèspèt, ora tin naturalmente e e business ethics, manera nos a us'el den e diferente kombersashonnan ku tabata tin ku nos partnersnan, bo ta haya resultadonan asina positivo. E mandatario sigur ku e opshon di Hilton sigur lo sali nos isla mas bentahoso, no solamente pa tin un marka asina renombrá den nos mix di hotelnan, pero tambe pa e kantidat di huésped ku nan mes tin kaba komo miembro. E ta un momento úniko. E ta un momento di húbilo i alegria pasobra un vishon ku a wòrdu poni padilanti pa nos por preservá e interes general di Aruba na final awe a vense na momento ku Aruba Growth Fund i naturalmente Hilton ta tuma operashon di e hotel aki. Pabien, boso disfrutá di e dia aki, disfrutá di e kambionan ku ta bini, tur loke nos a hasi ki nan kere mi, i mi tambe ta emoshoná, ta ku e kurason pa kada un di boso ku ta traha den e hotel aki i pa kada un di nos ku ta biba akinan na Aruba. Masha masha pabien ariba e dia di awe. Pa awor, ta cuestion di sigui traha duro pa hiba e hotel padilanti. E di dos mitad di aña con cu bay bin ta mustra masha bon den ocupacion. Prome cu Hilton a tuma over, nan ta spera cu awor e lo bira hasta miho. I can tell you on behalf on all the opening team that came from pretty much all over the world, got people from Colombia, from Venezuela, from US, from Puerto Rico, from Mexico, etc. Right? And we all agree that one, it was the most challenging conversion we ever do because we did it in 10 days. Number two, it was perhaps the most successful we had. And we are all unanimous, the entire team that came here, 17 people from all the disciplines who have worked with you, they are totally amazed by the professionalism, the welcome they received, and the eagerness to learn. So really, from the bottom of our heart, thank you very much. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15.